F.L. Yo. J'ai longtemps cru que le temps allait faire le travail, qu'en avançant droit les blessures resteraient derrière moi. Mais certaines douleurs marchent à côté, elles connaissent le chemin, elles dorment jamais vraiment, ouais. Elles se réveillent quand le monde fait trop de bruit, ou quand le silence devient trop lourd à tenir. J'ai appris à vivre avec des tempêtes internes, à appeler ça caractère pour pas dire peine éternelle, ouais. J'ai grandi entouré de gens, mais souvent seul à l'intérieur, avec des questions sans réponse, des colères sans hauteur, ouais. On m'a appris à encaisser, pas à comprendre, à serrer les dents, jamais à demander de l'aide quand ça tremble. Alors, j'ai fait de mon cœur un terrain miné. Chaque pas mal placé pouvait tout faire exploser. J'ai aimé maladroit, mais pas peur d'être abandonné. Et parfois j'ai blessé avant d'être touché. J'ai deux souvenirs qui parlent encore à voix basse. Ils reviennent quand je baisse la garde, quand je fatigue. Des moments où j'aurais dû dire non, mais j'ai dit oui pour pas perdre l'amour ou l'attention. À force de me taire, j'ai perdu les morceaux. Je les cherche encore dans les regards, dans les mots. J'ai confondu la paix avec l'absence de conflit, mais le calme forcé finit toujours par faire du bruit. Y a des jours où je me demande qui je serais sans toutes ces blessures que je traîne depuis des années. Est-ce que j'aurais moins peur de faire confiance? Est-ce que j'aimerais sans toujours prévoir la distance? Parce que quand t'es pas trop perdu, tu protèges tout, même ceux qui voulaient juste rester doux. Alors j'ai bâti des murs avec mes propres mains, et maintenant je me demande pourquoi plus rien n'entre vraiment. J'ai vu des gens partir sans se retourner, d'autres s'aimer devenir étrangers. J'ai appris que la présence ne garantit rien, que certains je suis là disparaissent demain. Alors je garde mes émotions sous contrôle, je les pèse, je les filtre, je les isole. Mais à force de tout garder sous clé, même la joie finit par demander la liberté. Et ouais. J'ai des cicatrices que je respecte aujourd'hui, avant je les détestais. Je voulais les effacer de ma vie, maintenant je sais ce que raconte mon passage. Chaque trace est un chapitre, chaque douleur un message. J'ai compris que tomber ne faisait pas de moi un faible, que rester sensible dans ce monde est déjà quelque chose de stable. J'ai appris à m'excuser auprès de moi-même pour toutes les fois où je me suis abandonné par manque de repères. Y a des nuits où je parle à personne, mais tout parle en moi, c'est le problème. Les regrets, les et si, les mots jamais dits, ils se battent pour sortir, pour exister dans la nuit. Alors j'écris pour respirer, pour transformer la douleur en quelque chose de maîtrisé. Chaque phrase est une tentative de guérison, pas une solution miracle, juste une direction. Je suis pas fier de tout mais j'assume mon chemin, même cabossé, même lent, même incertain. J'ai arrêté de courir après la version parfaite, j'essaie juste d'être honnête avec ce que je reflète. Si je tombe encore, je tomberai conscient, pas en niant la douleur mais en la regardant franchement. Parce que survivre sans comprendre, c'est juste repousser le moment où tout recommence. Alors si t'écoutes ça avec le cœur lourd, sache que t'es pas cassé, t'es juste humain, c'est tout. Les blessures de l'âme ne font pas de bruit, mais elles forgent une force que personne ne voit la nuit. T'as pas besoin d'aller vite ni d'aller loin, juste avancer vrai, même avec les mains qui tremblent un peu. Parce qu'au bout du chaos, y a parfois une paix discrète, pas parfaite mais suffisante pour continuer à être. Pour continuer à être.